Muchachos, ¿qué tenemos hoy? Bueno, saludos a todos. Lo que tenemos hoy es un iPhone 11 que nos lo envían porque no daba email. Le intentaron hacer de mil maneras, pero no fue posible. Nosotros determinamos que el equipo tenía la cara A doblada, la cara B también doblada. Intervenimos acá con estos pequeños reconstrucción de packs, pero no fue posible. Entonces la posible solución que le dimos al cliente fue hacerle un swap a toda la cara completa, A y B. Ok, vamos a ver, entonces por aquí tenemos ya lo que es la cara A ya lista para instalar todos los componentes. Excelente. Vamos a cruzar acá, muchachos. Bueno, le comento, ya le había comentado en otras ocasiones que a mí me gusta aquí, donde hay que reemplazar la Login Pro, me gusta hacer un corte y dejar esto como intacto. No me gusta como remover el brindar. Entonces lo que vamos a hacer, muchachos, vamos a sacar esta Login EPROM. Instalamos la login del equipo. Cabe recalcar que este equipo ya viene restaurado, porque ya hay tanto que intentaron. Pero de igual manera nosotros vamos a dar solución. Ok, tenemos el primero ya instalado. Muy bien, muchachos. Finalizamos con la primera instalación. Vamos con la segunda. Tenemos por acá nuestra NAN. Excelente. Un poquito de flux. Excelente. Muy bien, chicos. Tenemos nuestro segundo componente ya instalado. Algo muy importante. Vamos a ver lo que es la posición de esta NAND. Se me olvidó verificarla. Excelente. Muy bien. Entonces ahora vamos con el CPU, muchachos.
Excelente. Muy bien, chicos. Vamos a hacer lo siguiente. Ya les había comentado que me gusta trabajar con nuestro rosín. Excelente. Muy bien, chicos. Muy bien, ya tenemos aquí preparado nuestro rosin. Poquito aquí nomás. Y vamos con nuestro CPU. Verificamos las posiciones de los diodos que tiene aquí adentro y lo posicionamos de igual manera. Me gusta hacer esto, muchachos, corroborar de que esté un poquito alineado. Ok. Vamos a aplicar un poquito de calor. Que me gusta usar. A ver. La sencilla razón de que con el rosín no tiende a moverse. Excelente. Vamos a dar nada más un poquito aquí centrado y vamos a empezar a aplicar calor. Ok. Excelente, muchachos. Temperatura 330 con 30 de aire. Vamos a empezar. Muy importante. Protegemos aquí nuestro PMIC. Vamos a evitar más trabajo de lo normal. Creo que se logró mover. Excelente. Vamos a ver por este lado y aplicamos calor. Muy bien. Vamos a empezar, chicos.
Excelente. Vamos de una vez a prender este abanico. Muy bien. No tenemos corto, perdón. Ok. Y aquí lo tenemos, chicos. El equipo encendiendo. Perfecto. Una vez más, muchachos, ha quedado esta maravillosa reparación. Así que apóyennos, muchachos, dándole like, suscribiéndose al canal y dándole me gusta. Saludos.